Helo a croeso i'r sgwrs ynglyn â Cyllid Myfyrwyr ar gyfer 2021. Anna Williams dwi, un o'r swyddogion recriwtio Prifysgol Bangor, a fyddai'n mynd â chi trwy yr system Cyllid Myfyrwyr ar gyfer blwyddyn yma. Felly, yn gyntaf, mae yna ddwy gost i chi fel myfyriwr. Yn gyntaf, mae yna'r ffïoedd dysgu. Fyddwch chi'n ymwybodol, mae yna benthyciad llawn ar gyfer y ffïoedd dysgu. Does dim rhaid i chi talu dim byd i'r brifysgol cyn i chi ddod i brifysgol, neu tra da chi yma, mi fyddwch chi'n gallu cael benthyciad llawn ar gyfer y cost. A dydy hyn ddim yn dibynnol ar incwm y cartra, ond bydd angen adalu benthyciad yma, ond dim ond ar ôl i chi ennill dros 27,295 y flwyddyn. Yr ochr arall sydd gennych chi fel cost yn mynd i'r brifysgol ydy costa byw wrth gwrs. Felly, yn y costa byw, mae gennych chi benthyciad a grant i helpu chi gyda costa bob dydd fel rent, prynu llyfrau, rhedeg car neu unrhyw costa eraill teithio. Fel ydych chi, mae yna benthyciad a grant, a felly mae'n dibynnu ar incwm y cartra, faint o grant a faint o benthyciad da chi'n gael, a byddai'n sôn hynna mewn munud bach efo chi. Y peth pwysig fan hyn ydy, nid oes angen i chi adalu grant yn ôl. Felly dwi'n dweud mae grant yn gret oherwydd mae o'n arian am ddim. Bydd angen i chi dim ond talu yr rhan benthyciad yn ôl, a byddai'n esbonio hyn pellach ymlaen yn y cyflwyniad heddiw. Felly, i ni edrych yn ôl ar ffïoedd dysgu, mae ffïoedd dysgu o 9,000 y flwyddyn ym Mangor a gweddill Brifysgolion Cymru ar gyfer y flwyddyn academaidd 2021 i 2022. Uchafswm ffïoedd dysgu yng ngweddill y Deyrnas Unedig yw 9,250 y flwyddyn, a does dim rhaid i chi dalu'r ffi hon o flaen llaw. Mae benthyciad ffïoedd dysgu ar gael i chi, felly tuition fee loan, ella ydych chi wedi clywed am hwn hefyd. Felly, y neges i chi ydy astudio'n gyntaf a thalu wedyn. A hefyd mae'r benthyciad yma yn cael ei dalu syth i'r brifysgol. Felly does dim angen i chi boeni am sut ydych chi'n mynd i talu'r ffïoedd dysgu. Mae'r benthyciad yma ar gael i chi gyd, a mae'n cael ei talu syth i'r brifysgol. Felly, yr ail beth i chi ystyried ydy costa byw wrth gwrs. Fel dwi wedi sôn yn gynharach, mae yna grant dysgu Llywodraeth Cymru ar gael i chi. Welsh Government Learning Grant ydy enw hwn yn Saesneg. A wedyn mae pob myfyriwr israddedig llawn amser cymwys yn derbyn y grant yma gwerth 1,000 o bunnau gan Llywodraeth Cymru bob blwyddyn. Mae o wedyn i rai ohonych chi, wrach fydd rai ohonych chi wedyn yn gallu ymgeisio i wneud cais ar gyfer fwy o'r grant yma, neu maen nhw'n galw fo'n grant dysgu Llywodraeth Cymru ychwanegol. Bydd y grant ychwanegol yn cael ei asesu ar incwm treithadwy eich cartra chi. Felly, fydd y rhan o hwn yn cael ei dalu yn lle rhan o'r benthyciad cynhaliaeth, a fyddai'n esbonio hwn mewn tabl eitha syml i chi weld mewn munud bach. Caiff y grant mae'n dalu uniongyrchol i'ch cyfrif banc chi mewn 3 rhandaliad, un ar dechrau pob tymor, a nid oes angen i chi adalu hwn yn ôl ar y diwedd. Felly, hwn ydy'r darn, da ni'n dweud mae grant yn gret oherwydd nid oes angen i chi adalu y grant yma nôl unwaith byddwch chi wedi graddio. Felly, mae hwn yn peth andros o dda i chi. Mae bob un yn chi yn mynd i gael o leia 1,000 y flwyddyn am ddim, a wedyn bydd rei yn chi yn gallu cael mwy o'r grant yma hefyd. Felly, yr ochr arall i costa byw ydy'r benthyciad cynhaliaeth yma, yr maintenance loan. Felly, mae hwn ar gael i helpu eto gyda costa byw fel teithio, rent, llyfrau, unrhyw beth ydych chi angen ar gyfer y cwrs, a hefyd awr arian yma gan Llywodraeth Cymru drwy'r cwmni benthyciadau myfyrwyr Student Loans Company. Bydd incwm treithadwy eich cartra a lle byddwch chi'n astudio wedyn yn penderfynu faint o benthyciad ydych chi'n gael. Felly, enghraifft, os ydych chi yn bwriadu aros adra a bod chi'n teithio mewn i'r brifysgol, ella fyddwch chi'n cael chydig bach llai. Os ydych chi'n bwriadu symud o adra, ond bych chi'n byw
tu allan i Llundain, felly unrhyw le yn y Deyrnas Unedig heblaw am Llundain, byddwch chi yn gymwys i gael mwy o'r fenthyciad. A wedyn wrth gwrs, os ydych chi yn penderfynu mynd i Llundain, byddwch chi'n gallu cael mwy o arian eto. Felly mae angen i chi adalu'r fenthyciad yma yn ôl, ond dim ond os ydych chi'n ennill dros 27,295 y flwyddyn. A fyddai'n dangos i chi wan tabl, a fyddai'n gallu esbonio, fyddai'n gallu gweld lot cliriach lle ydych chi'n disgyn o ran incwm treithadwy eich cartra chi, a wedyn faint o fenthyciad a faint o grant ydych chi yn gallu gael. Felly, dyma y fenthyciad a'r grant ydych chi'n gallu gael gan Llywodraeth Cymru. Fyddwch chi'n gweld ar y sgrin, ar chwith y sgrin incwm y cartra. Fyddwch chi'n gweld wedyn byw oddi cartra ac yn astudio tu allan i Llundain, enghraifft, os ydych chi'n dod ato ni yn Prifysgol Bangor. Ydych chi'n byw mewn neuaddau preswyl enghraifft. Wedyn yn un drws nesaf wedyn, byw oddi cartra ac yn astudio yn Llundain. Felly, i'r ein chi sydd yn rhoi cais i brifysgolion yn Llundain, hwn sy'n berthnasol i chi. A wedyn yn y diwedd byw gyda rhieni wrach bod chi yn teithio mewn i'r brifysgol. Felly, ydych chi'n gweld ar y gwylod, mae'r cyfanswm pob un yn chydig yn wahanol. So, i'r fwyafrif o'n chi, swn i feddwl wrach bod chi yn edrych ar y 10,350. Mae'n bwysig hefyd bod chi yn deall bod hwn bob blwyddyn. Felly, i'r ein chi sy'n mynd i symud i ffwrdd o adra, ydych chi'n byw tu allan i Llundain, wrach bod chi'n dod i Brifysgol Bangor, neu ydych chi yn mynd i, dwi'n gwybod, Plymouth, neu Birmingham, neu Gaerdydd, neu lle bynnag ydych chi'n meddwl mynd i, fyddwch chi'n cael 10,350 punt y flwyddyn. I'r ein chi wedyn sy'n mynd i Llundain, fyddwch chi'n cael 12,930 y flwyddyn, ac i'r ein chi sydd yn teithio fewn ag allan ac yn aros adra gyda'ch rhieni, fyddwch chi'n cael 8,790 y flwyddyn. Wedyn, sut mae Cyllid Myfyrwyr Cymru yn benderfynu faint ydych chi'n gael o grant a fenthyciad cynnal, y sef maintenance loan yma, maen nhw'n edrych ar incwm y cartra. Felly, i'r ein chi wrach fydd incwm y cartra o dan 19,000, yna byddwch chi'n ennill grant o 8,100 punt y flwyddyn, a fydden nhw'n topio fyny gyda benthyciad cynnal o 2,250, fe hynna'n neud cyfanswm o 10,350 y flwyddyn. Fedrwch chi hefyd gweld yr is ydy incwm y cartra, fwyaf ydy'r grant a llai ydy'r benthyciad cynnal. Wedyn wrth gwrs, yr uwch ydy incwm treithadwy y cartra, enghraifft 59,200 a drosodd. Yr is ydy'r grant ac y fwy ydy'r fenthyciad sy'n ar gael i chi i wneud y cyfanswm na yn y gwylod. Felly, ydych chi'n gweld dros y tair colofn yma, mae pawb yn gymwys ar gyfer y 1,000 y flwyddyn o grant. Felly, mae pob un o'n chi'n gallu cael 1,000 am ddim pob blwyddyn, a wedyn dibynnu ar incwm y cartra, dibynnu wedyn faint o grant a faint o fenthyciad ydych chi'n gallu gael. Felly, mae'n bwysig i chi gael y sgwrs gyda'ch rhieni chi i weld lle ydych chi'n disgyn o ran incwm y cartra, i weld faint o grant a faint o fenthyciad ydych chi'n gymwys amdan. Felly, mae hwnna yn sgwrs fyddwch chi'n cael adra, fyddwch chi'n gallu dangos yr tabl yma i chi gael gweld lle ydych chi'n disgyn a faint o bres, faint o grant a faint o fenthyciad byddwch chi yn gallu gael. Felly, pryd a sut i wneud cais? Felly, mae bob un o'n chi yn mynd trwy Cyllid Myfyrwyr Cymru oherwydd ydych chi byw yng Nghymru cyn i chi fynd i brifysgol. Felly, dim ond lle ydych chi yn ymgeisio i, os ydych chi'n rhoi cais i brifysgol yn Ogledd Iwerddon, os ydych chi'n rhoi cais i brifysgol yn yr Alban neu Lloegr neu yng Nghymru, ydych chi gyd dal yn gorfod mynd trwy Cyllid Myfyrwyr Cymru. Felly, mae yna un ffurflen gais ar gyfer y 3 pot o bres, felly hynny yw y fenthyciad ffïo dysgu, yr benthyciad cynhaliaeth a wedyn y grant yma, y grant dysgu Llywodraeth Cymru sef yr arian am ddim. So mae yna un ffurflen gais ar gyfer y 3 pot o bres yn fanna. Mae bosib i chi wneud cais ar y we neu drwy lawr lwytho y ffurflen oddi ar gwefan Cyllid Myfyrwyr Cymru. Mae'r link ar gyfer y gwefan yn fanna i chi. A da ni yn gofyn i chi wneud y ffurflen yma o mis Ebrill ymlaen. Felly mis Ebrill fydd o'n agor
i chi gallu wneud y cais ar gyfer y cyllid. A da ni yn annog chi i wneud y cais cyn cyntaf â phosib unwaith mae o wedi agor. So ni'n annog chi hefyd i dilyn Cyllid Myfyrwyr Cymru ar pethau fel trydar, jyst i chi gallu gweld y newyddion diweddara pryd fydd yr ceisiadau yn agor i chi. Da ni hefyd yn annog chi i'n cwblhau cyn gyntaf â phosib unwaith mae wedi agor, fel bod popeth yn ei le, mae'r asesiad wedi cael ei wneud ar gyfer mis Medi pan fyddwch chi yn dod i'r brifysgol. A da ni yn deitha chi peidiwch â disgwyl tan fyddwch chi wedi cael cadarnhad o le brifysgol cyn gwneud cais. A hyd yn oed os ydych chi dal ddim cweit yn siŵr pa brifysgol ydy eich dewis cadarn chi, eich firm choice chi, da ni yn annog chi i ystyried wneud y cais eich hoff brifysgol chi ar y funud. Mae digon hawdd i chi newid o wedyn, felly jyst gwnewch yn siŵr ydych chi wedi rhoi y cais i fewn cyn gyntaf â phosib. Felly, adalu'r benthyciadau, fi rei o'ch chi yn meddwl, pryd ydw i'n adalu'r benthyciadau yma? So, bydd angen i chi adalu'r ddau benthyciad, sef benthyciad dysgu benthyciad ffi a dysgu a'r benthyciad cynhaliaeth, so tuition fee loan a maintenance loan. Cofiwch does dim angen i chi adalu'r grant. Felly be maen nhw'n gwneud ydy, maen nhw'n rhoi y ddau benthyciad da chi wedi gwneud at ei gilydd, a hwnna byddwch chi yn adalu, ond dim ond unwaith byddwch chi'n ennill dros 27,295 y flwyddyn. Byddwch chi wedyn yn adalu gyfradd o 9% o unrhyw swm a enillwch dros y 27,295 y flwyddyn. A fel arfer, mae'ch cyflogwr chi'n tynnu fo drwy'r system dreth PAYE, yn yr un ffordd a mae threth incwm a chyfraniadau yswiriant gwladol yn mynd National Insurance hefyd. Felly fydd o ar eich slip pan fyddwch chi'n gael eich incwm, eich talu bob mis, a fyddwch chi'n gweld o fanna. Felly dydy'r arian yma ddim yn dod i fewn i'ch cyfrif banc chi, a wedyn chi'n gorfod meddwl, dwi'n gorfod cofio talu yr benthyciadau yma yn ôl. Mae'n mynd yn automatic, does dim angen i chi meddwl amdano chwaith. Y peth rili da hefyd ydy, os ydy eich incwm chi'n gostwng o dan yr 27,000 na, da ni'n dweud bod yr benthyciad yma fel safety net o dan chi. Mae o yn benthyciad saff ofnadwy i chi gael. Os ydy incwm chi yn gostwng o dan yr 27,295 y flwyddyn, yna mae'r adaliadau yn stopio yn automatic. Felly, enghraifft, i'r ein chi sy'n newid swydd, a mae'ch incwm chi yn mynd yn is. Neu bod rhain chi yn meddwl da chi eisiau mynd ymlaen i gael teulu, ella bod chi'n cael cyfnod mamolaeth, cyfnod tadolaeth, neu cyfnod i mabwysiadu enghraifft, yna mae'r ataliadau yn stopio hefyd. Hefyd, ar ôl 30 mlynedd, mae'r dyled yma yn cael ei clirio, doedd ddim yn bodoli dim mwy. Felly, os ydy o'n 30 mlynedd, ar ôl i chi raddio, a ydych chi dal heb talu yr benthyciadau yma nôl, yr dyled myfyrwyr yma nôl, yna mae o'n gael ei ddileu, doedd ddim yn bodoli dim mwy. Os ydych chi hefyd byth yn cyrraedd 27,295 y flwyddyn, which dwi'n siŵr byddwch chi, ond os ydych chi byth yn cyrraedd o, felly byth yn talu fo nôl, ar ôl 30 mlynedd, mae dal yn cael ei ddileu, a fyddwch chi byth yn gorfod talu fo nôl chwaith. Felly mae o yn dyled saff ofnadwy i gael. Dio ddim yn effeithio eich credit rating chi o gwbl chwaith. Felly os ydych chi'n mynd ymlaen i ymgeisio ar gyfer morgais neu ar gyfer benthyciad enghraifft personol, enghraifft i brynu car, dio ddim yn effeithio hynna o gwbl chwaith. Felly mae o'n un o'r benthyciadau saffa gewch chi o gwbl. Felly swn i'n annog pob un o'ch chi i edrych arno fo a fod yn hapus efo fo hefyd. Felly, dyma chi tabl yn dangos i chi faint fyddwch chi yn talu yn ôl. Fyddwch chi'n gweld fan hyn, mae 9% ar incwm cyn treth, felly unrhyw incwm dros 27,295 y flwyddyn. Felly, os ni jyst edrych yn gyfartaledd ar 30,000 y flwyddyn, fyddwch chi'n talu 20 punt y mis yn ôl. Felly, swn i'n licio meddwl bod chi'n cytuno efo fi bod mae o yn teg iawn ffordd mae o'n gweithio. Yn amlwg, yr ucha ydy'ch incwm chi, fwy da chi'n talu nôl bob mis. Ond os ydych chi'n ystyried, os fyddwch chi yn ennill 30,000 y flwyddyn a da chi'n
talu 20 punt yn ôl bob mis fel adaliadau, dydy 20 punt y mis ddim yn rhy ddrwg o gwbl. Dwi'n meddwl os chi'n yn gallu prynu rhyw 5 neu 6 coffi y mis ar 20 punt. Dwi wastad yn dweud hefyd faint yn chi mewn cyflwyniadau lle dwi yna mewn person. Fyddai wastad yn gofyn i'r dosbarth, faint ydych chi'n talu nôl bob mis, faint ydych chi'n talu bob mis ar gyfer ffôn symudol. Dwi'n siŵr bod rhain chi'n talu rhyw 30, 40, mae rhain chi'n talu rhyw 50 y mis ar eich ffôn symudol. Felly, os ydych chi'n ystyried bod 20 punt y mis ar 30,000 y flwyddyn, dydy o ddim yn llawer o gwbl. Ie, wrth gwrs, unwaith ydych chi'n cyrraedd 60,000 y flwyddyn, mae'r taliadau yn mynd i fyny'n sylweddol i 245 punt y mis, ond wrth gwrs, os ydych chi'n ennill hynna faint, yna ydych chi'n gallu fforddio yr taliadau yna hefyd. Felly mae o'n ffordd, dim ots faint ydych chi'n fenthyg hefyd, dyna di'r peth pwysig i ddeud. Dim ots os ydych chi yn fenthyg yr mwyaf, yr eich hafswm ydych chi'n gallu fenthyg, ella bod chi efo'r grant isa o 1000 y flwyddyn, ond bod chi efo'r fenthygiad llawn, a wedyn fenthygiad ffio dysgu, da chi dal yn talu yr un faint a be fysa rwy'n efo fenthygiad llai, efo llai o dyled. So dim ots faint ydych dyled chi, da chi dal yn talu dim ond 9% o unrhyw incwm dros 27,295 y flwyddyn. So mae o yn dyled saff iawn i gael. Os nad ydych chi'n talu fo nôl, na ni, mae'n gael ei dyleu ar ôl 30 blwyddyn. A cofiwch, nid oes angen adael i'r grant Llywodraeth Cymru yn ôl, felly unwaith eto cofiwch, mae grant yn grêt, mae o'n arian am ddim, a dim ond angen adael i'r fenthygiadau yn ôl ydych chi. Da ni hefyd eisiau sôn am bwrsariaethau, bursaries, felly mae Prifysgol Bangor yn awyddus i gynnig cymorth ychwanegol i fyfyrwyr, a mae gen i dros 2 miliwn ar gael bob blwyddyn mewn bwrsariaethau ac ysgoloriaethau. Felly mae hyn yn cynnwys bwrsari astudio trwy'r Gymraeg. Felly mae yna 250 punt bob blwyddyn i fyfyrwyr sy'n astudio o leia 40 credyd neu fwy drwy'r Gymraeg bob blwyddyn. Felly mae hwnna yn arian sy'n dod yn automatig atoch chi os da chi wedi cyfrestru i astudio 40 credyd neu fwy y flwyddyn. Mae yna hefyd bwrsariaeth gofalwyr, felly os ydych chi'n gofalu am rwy'n adra, mae yna bwrsariaeth 1000 y flwyddyn ar gael i chi, ac wrth gwrs mae yna bwrsariaeth cychwyn ar gael hefyd, felly 1000 o bunna yn y flwyddyn gyntaf i rai sy'n dod i'r Brifysgol o Ofal, cyn breswylwyr ffoie neu unigolion oedd yn ddigartra yn union cyn dechrau ei astudiaethau neu fyfyrwyr sydd wedi ymddeithrio o'i teuluoedd. Felly, os ydych chi yn un o heina, wrach bod chi yn gallu gael bwrsariaeth cychwyn gyda ni ym Mangor. Wrth gwrs, mae bob un prifysgol yn wahanol. Mae'n bwysig bod chi'n edrych ar faint o bwrsari sydd ar gael i chi yn y wahanol prifysgolion, ond dyma sydd ar gael ym Mangor be bynnag. Felly, mae dipyn o arian ar gael i chi. A wedyn wrth gwrs ysgoloriaethau, scholarships, felly da ni'n annog chi i roi cais ar gyfer ysgoloriaethau. Mae gennym ni ym Mangor ysgoloriaethau chwaraeon hyd at 2,000 y flwyddyn, felly os ydych chi'n cynrychioli eich sir neu'r wlad ar lefel uchel iawn mewn unrhyw chwaraeon sydd yn gallu fod yn popeth o rygbi trwad i rhedeg, atletau, trwad i reiddio ceffylau hyd yn oed. Os ydych chi yn cynrychioli eich sir neu eich wlad ar lefel uchel, yna wrach bod chi yn gymwys ar gyfer ysgoloriaeth 2,000 y flwyddyn. Wedyn, o ran yr ei academaeth, mae gennym ni ysgoloriaeth tylyngdod a mynediad Prifysgol Bangor. Mae gennym ni 40 ysgoloriaeth o hyd at 2,000 yr un ar gael. Felly, swn i'n annog chi i fynd ar ein gwefan ni. Arholiad ydi o, 2 awr arholiad fyddwch chi'n eistedd yn yr ysgol mis Ebrill. Dyddiad cau ydi diwedd mis yma, diwedd mis Mawrth. Felly dwi'n annog bob un o'ch chi i roi cais ar gyfer hynna. Please triwch amdano nhw. Dych chi ddim yn gorfod bod yr un clyfrau yn y dosbarth i trio am yr ysgoloriaeth. Dych chi hefyd yn gallu eistedd ysgoloriaeth pe bynnag pwnc ydych cryfa chi. Er enghraifft, os ydych chi'n dod i Brifysgol Bangor i astudio hanes, dydyn ni,
ond mae'ch pwnc cryfa chi ar y funud ydy mathemateg, fysach chi'n gallu ista arholiad mathemateg ar gyfer dod i'r brifysgol i astudio hanes. Fel am ein gweithio. Gwch chi ista'r arholiad yn y Gymraeg neu'r Saesneg, mae fyny chi, mae bynnag ydych chi fwyaf cyfforddus ynddo, a fysach chi'n gallu ennill hyd at 3,000 o bunnoedd. Hefyd, os ydych chi ddim yn gwneud yn dda iawn yn y papur arholiad, dydy hwn ddim yn cael dim effaith ar eich cais i'r brifysgol o gwbl. Ac wedyn wrth gwrs mae gen i ysgoloriaethau Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Wrach bod yna rei o'ch chi wedi rhoi cais ar gyfer y prifysgoloriaeth, mae'r dyddiad cau wedi bod, ond i rei o'ch chi sy'n rhoi cais i'r brifysgoloriaeth ym Mangor, jyst y gair o nodyn i chi, mi angen i chi dal i fod ista yr arholiad mynediad ym mis Ebrill. Dyla bych chi wedi cael e-bost gennym ni'n esbonio hynna. I rei o'ch chi wrach sy'n meddwl am yr ysgoloriaeth cymhelliant, mae gennym ni fan hyn 1,500 dros 3 mlynedd os ydych chi'n astudio dros 40 credyd y flwyddyn drwy'r Gymraeg. A ydych chi'n gallu rhoi cais ar gyfer hwn pan ydych chi'n cyrraedd y brifysgol hefyd. Felly mae'n bwysig bod chi yn ystyried hynna hefyd. Felly rhywbeth i chi feddwl am pan ydych chi yn chwilio am ysgoloriaethau, please rhowch cais ar gyfer rhai ysgoloriaethau Prifysgol Bangor. Ella, sa'ch chi'n gallu fod yn andros o llwyddiannus, sa'ch chi'n gallu gael ysgoloriaeth chwaraeon, ysgoloriaeth mynediad, a ella ysgoloriaeth Coleg Cymraeg Cenedlaethol hefyd. Felly, pob lwc i chi efo heina. Mae yna hefyd cefnogaeth ychwanegol i chi ar gael hefyd. Felly, i unrhyw un sydd yn rhoi cais ar gyfer cyrsiau yr Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol, enghraifft, nyrsio, bydwregaeth a radiograffeg, enghraifft, mae yna opsiwn i chi beidio talu ffïo dysgu, lle mae GIG Cymru yn talu eich ffïo dysgu drostych chi, os ydych chi yn ymrwymo i weithio i'r NHS yng Nghymru am 2 flynedd ar ôl graddio. Felly mae yna mwy o wybodaeth i chi ar-lein yn hyn. Mae yna bwrseri ar gael i chi hefyd yn dibynnu ar incwm treithadwy eich cartre chi. A hefyd mae'n bosib i chi rhoi cais ar gyfer fenthyciad cynhaliaeth, so maintenance loan, ar gyfer costa byw chi un llai hefyd. Os ydych chi'n benderfynu na dwi eisiau gallu mynd rhywle arall i weithio ar ôl graddio a ydych chi ddim eisiau mynd yn ôl yr ochr bod y ffïo dysgu'n cael eich talu i chi gan y GIG, yna ydych chi'n gallu mynd trwy'r system dwi wedi esbonio chi heddiw felly. So mae yna 2 opsiwn i chi. Mae'n bwysig bod chi'n edrych ar y 2 opsiwn a pa un sydd ydych chi'n ffafrio yn well gennych chi. Mae yna hefyd lwfans myfyrwyr anabal, yr LMA da ni'n galw fo. Felly mae hwn yn helpu myfyrwyr sydd efo unrhyw costa ychwanegol os oes gennych chi anabledd, salwch i'r dymor neu anhawster dysgu hefyd. Felly mae'n bwysig bod chi'n edrych ar-lein Disabled Students Allowance maen nhw'n galw fo'n Saesneg. Felly mae'n bwysig i chi ystyried mynd am un o hein hefyd. Mae'n andros o bwysig. Felly ystyriwch hwnna. Chwiliwch ar-lein am mwy o wybodaeth yn fanna hefyd. Felly, i roi cais am gyllid, mi fydd y ffurflenni ar gael o fis Ebrill ymlaen. Da ni yn deitha chi i llenwi fe allan cyn gyntaf â phosib. Maen nhw eisiau chi creu cyfrif ar-lein hefyd, a weithio fydden nhw'n gofyn i'ch rieni chi creu cyfrif hefyd. A peidiwch â disgwyl tan fyddwch chi wedi cael cadarnhad o le yn y brifysgol cyn gwneud cais. Felly mae'r linc yn fanna i chi, so ni'n annog chi i dechrau yr cais cyn gyntaf am yn agor y mis Ebrill ymlaen. Ac unwaith eto, jyst atgoffa chi, fyddwch chi yn mynd trwy Cyllid Myfyrwyr Cymru. Felly, mae angen i chi cwbl ar y proses ymgeisio cyn y dyddiad cau sydd diwedd mis Mehefin. Mae angen i chi hefyd cytuno i rannu eich gwybodaeth. So mae hyn yn helpu gyda bwrseriaethau a rhai ysgoloriaethau hefyd. Felly, os ydych chi yn fodlon rhannu eich gwybodaeth, mae'r brifysgolion wedyn yn gwybod beth ydy incwm eich cartre chi ac wrach bod na mwy o arian ar gael i chi. Neu os ydych chi yn cael eich ystyried fel ofalwr rwan, yna enghraifft ym Prifysgol Bangor, mi fydd gennym ni arian ar gael i chi. Felly, beth sydd angen i chi
wel, be ydych chi angen cyn i chi greu cais. Mae angen pasbort. Os oes gennych chi ddim pasbort, fedrwch chi yrru eich tystysgrif geni ar ffurflen datganiad at Cyllid Myfyrwyr Cymru. Mae angen manylion y brifysgol a cwrs, manylion banc chi, rhif yswiriant genedlaethol a rhif yswiriant genedlaethol eich rhieni neu i bartneriad nhw hefyd. Mae'n bwysig hefyd, os ydych chi'n edrych ar y tabl i weld lle ydy incwm eich cartra chi'n eistedd, mi fydden nhw yn ystyried incwm eich rhieni chi neu eich rhiant chi a unrhyw partneriad. Felly, os ydych rhieni chi wedi gwahanu, maen nhw'n ystyried incwm y cartra lle bynnag ydych chi'n byw mwyafrif o'r amser. Felly, enghraifft, os ydy mam a dad wedi gwahanu, ydych chi'n byw mwyafrif o'r amser gyda dad, mae dad wedi symud ymlaen efo partner newydd, a mae'r partner newydd yna yn byw yn y cartra efo chi, yna bydden nhw yn ystyried incwm y partner yna hefyd. Felly, mae o'n incwm y cartra, nid incwm y ddau riant os dyn nhw'n byw ar wahân. Gobeithio bod hynna'n neud sens i chi. Weithiau bydd Cyllid Myfyrwyr Cymru yn gofyn am dystiolaeth hefyd. Bydden nhw'n gofyn am dystiolaeth os ydy rhieni wedi gwahanu yn ddiweddar enghraifft. So mae hwnna'n rhywbeth i chi just ystyried hefyd. A wedyn, os ydy incwm y tŷ wedi gostwng 15% neu fwy, gallwch gofyn i Cyllid Myfyrwyr Cymru gyfrifo i Gyllid Myfyrwyr ar sail amcangyfrif o'ch incwm ar gyfer y flwyddyn dreth bresennol yn lle hynny. Felly mae yna ffurflen ar-lein. Felly os ydy incwm y tŷ wedi gostwng unai blwyddyn yma neu tra ydych chi'n astudio, fyddwch chi'n gallu gwneud hyn eto, fyddwn yn gallu gofyn i chi ystyried o unwaith eto amcangyfrif o'ch incwm ar gyfer y flwyddyn dreth bresennol ar-lein. Mae'r ffurflen ar-lein ar gael i chi. Felly fydden ni wastad yn gofyn i chi meddwl llunio cyllideb i bob tymor. I rei yn chi hwn fydd yr mwyaf arian ydych chi rioed wedi gael yn eich pocad chi. Cofiwch, mae'n gorau para chi y flwyddyn cyfa. Felly gwybod eich incwm, enghraifft faint o fenthyciad cynhaliaeth grant os oes gennych chi unrhyw gwaith rhan amser ac unrhyw arian oedd gefn cefnogaeth gen rieni ac yn y blaen. I rei yn chi, os ydych chi'n gweithio rhan amser, enghraifft os ydych chi'n gweithio i cwmni mawr fel Tesco, Costa, unrhyw siop mawr fel la, weithiau, dyd os ydych chi'n dod i Fangor, weithiau fyddwch chi'n gallu gofyn i'ch cyflogwr oes modd i fi newid shifts fi i gweithio yn y Tesco ym Mangor tra dwi yn y brifysgol enghraifft. A mae hynna'n gweithio allan dda iawn i nifer fawr ohonych chi. Felly, gwybod eich incwm, gweld faint o arian sy'n dod i fewn, gwybod eich costa hefyd, faint ydi rent yn y brifysgol, faint ydi bwyd, faint ydi petrol os ydych chi'n teithio mewn ag allan, faint ydi'r tocyn tren, bob peth fel la hefyd. Mae Cyllid Myfyrwyr Cymru yn rhoi arian i chi, felly y benthyciad cynhaliaeth a'r grant Llywodraeth Cymru ar gyfer y costa byw mewn 3 rhandaliad, felly mis Medi, mis Ionawr ac ar ôl gwyliau'r Pasg. Mae'r pres yna wedi cael ei splitio fewn i 3 rhandaliad. Felly mae'n bwysig bod chi yn ystyried bod yr arian yna'n gorau para chi bob tymor neu bob semestr. Felly dyna diwedd fy nghyflwyniad i heddiw. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando arno fi. Mae fy nghyfeiriad e-bost i fan'na anna.williams@bangor.ac.uk a dwi hefyd wedi rhoi fyny manylion cyswllt yr adran uned cymorth ariannol. Felly os gennych chi unrhyw gwestiynau ynglyn â Cyllid Myfyrwyr, unrhyw beth personol, mae yna groeso i chi e-bostio nhw i gael sgwrs ymhellach hefyd. Mae ein gwefan i fan'na hefyd, felly ymunwch yn ni i'r diwrnodau ola sydd gennym ni ar gyfer yr diwrnod ymgeiswyr rhithiol ar-lein fy hwnna ar 20 o Fawrth a wedyn fe gennym ni'n mis Ebrill hefyd. Os oes unrhyw gwestiwn sydd gennych chi, mae yna groeso i chi e-bostio fi'n bersonol a hefyd edrychwch ar ein sianel YouTube ni ar gyfer fwy o wybodaeth ynglyn â pethau fel IMCB, Undeb Myfyrwyr Cymraeg Bangor, i chi glywed fwy am y bwrlwm yn Bangor a hefyd i chi edrych ar ein neuaddau preswyl cyfrwng Cymraeg sef neuadd JMJ, John Morris Jones. Mae fwyafrif o siaradwyr Cymraeg yn aros yn y neuaddau preswyl cyfrwng Cymraeg. Felly os gennych chi unrhyw fwy o gwestiynau, cysylltwch efo fi a diolch yn fawr iawn i chi am wrando arno fi heddiw. Hwyl am y tro a phob lwc.